SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, One Seychelles, OS, Linyon Sanzman, LS. Premye progranm i par United Seychelles, US. Sesel, Avril 2023. In arive vin en pei kot napa lazistis, anba en gouvernman ki azir san reflesir e dan sa prose pe trenn Sesel dan en bann labou. E lo lot kote, problenm dan pei kontinyelman agrave, pri lavi kontinyen monte e gouvernman li i egzazer performans lekonomi Sesel. Letan mon pe gete Praslin, dimoun ki mwan mon koz avek, ki dir ek mwan koumsa, in ler pou tir sa prezidan lo sa pouvwar, i pa pe fer nanryen. Nou lekonomi i dan gro problenm, malgre ki sa gouvernman i le fer nou krwar ki tou keksoz i oke. Sa gouvernman pe kree dan Sesel sa ki dan politik nou apel en Potemkin village. Savedir, i penn sa deor tou keksoz byen zoli, parey State House semenn pase, me anndan, bokou problenm. Mon pran par egzanp ka enn mon zanmi ki avan eleksyon i ti annan lide biznes, i ti monte desann, kriye, pile. Ozordi i napa en biznes. Akoz ankor Seselwa napa larzan e lekonomi pa pe bouze. Menm si zot pe dir reveni lo tourizm i 1 bilyon dolar Ameriken lannen pase, ki fer apepre en 13 e kek bilyon roupi, me ler ou koz ek en zenn, i napa okenn lespwar ki pou kapab ganny en morso later 550 000 roupi, ouswa en lakaz 200, 1.2 milyon roupi. Be si ou pep pa pe benefisye e pa pe santi zot byen, feel good parey nou dir sa, ki mannyer ou kapab dir ou lekonomi pe fer byen? En vizit lo Praslin, ou deswit konstate ki lagrikiltir dan gro problenm. Rezilta aksyon direk gouvernman LDS, kot ler zot in vin o pouvwar, in kas tou plan e progranm konpreansiv lagrikiltir ki ti deza an plas. 380 roupi en boutey Roundup, ki ti sorti 125 roupi. Ozordi, nou pe koz lo bann pti fermye dan lagrikiltir. Konman lontan, ou al ek 1000 roupi lagrikiltir, pre pour en pikep pour vin avek. Ozordi, ek 1000 roupi, ou al, ou vin ek en sak plastik lo en bisiklet. Mon pe koz tousel, mon pe demande ki mannyer mon pou vann mon pri legim avek bann konsonmater ki zot lapey i pli ba. Be nou pou kapab tenir sa lavi, nou pti fermye? Be ozordi, letan mon pe gete sa sistenm ki nou ladan, la konmela, sa gro, zot fer miray zis ek gro ros. Bann pti kal, zot pran zot met laba, zot pa konnen ki sa pti kal ki kal miray. Pa sa gro ros, si ou fer miray zis ek gro ros, miray pou grennen. Nou isi lo laferm Msye Jean Savy, Cap Samy, Baie Ste Anne Praslin. Mon pe pas dan en kantite difikilte. Akoz pri ki manze pe vann, ou bezwen pey bato pour vin isi Praslin. Aprezan, dizef ou pa pe ganny ase ek sa kantite lasaler ki annan. Mon annan 3000 poul, mon pa pe anmas mon 38 dizef. Mon zis pe tire toultan, mon pe, olye ann al an avan, mon tourn an aryer. Mon touy koson tou le Sanmdi. Mon al, napa labatwar, labatwar i annan. Depi ler Revel in repran ankor, la ti'n fer netwaye, la zis bilding i la, napa nanryen ladan. Sa zafer kot gouvernman i toultan promet me pa kapab deliver, in vin komen ozordi. Par egzanp, nou annan bann dimoun ki sye dibwa, zot in ganny promet an Zanvye ki zot pou ganny zot let pour donn zot permisyon pour koup pye dibwa, e ozordi Avril, zot ankor pe esper sa let. 4 mwan, en gouvernman pa ankor kapab donn en let. Ou kapab krwar sa? En pti letour dan sant Grand Anse, laba lavant bann prodwi agrikol i pa rafal. Deler ou ale, ou de trwa fwa avek en bak ou tourn avek, i pa vann. Be avan si ou ale 2 zerdtan, 3 zerdtan, tou sa ki ou annan ou fini vann. Kot problenm i ete? Problenm se ki Seselwa napa larzan dan pos. Depi Oktob 2020, gouvernman LDS in deklar en lager kont malere e travayer Seselwa. Fransman, sa gouvernman pa enterese avek travayer Seselwa. I enterese zis avek bann gro kapitalis. Nou 13enm mwan saler, gouvernman in fer sa vin en bonus. Laz sekirite sosyal pour nou bann dimoun aze, ki'n skente dayer ler nou, nou ti ankor zanfan, pour fer sir zot pey zot taks, pour fer sir ki nou ledikasyon, nou lasante i kapab ganny finanse. Ozordi, ler zot ariv 63 an e ler pour zot repoze, nou dir ek zot sorry, zot bezwen esper ankor 2 an. E dernyerman la ki'n arive, nou'n vwar li in tir saler dan lankadreman legal ki donn proteksyon bann travayer e met sa dan administrasyon, kot laba i kapab fer sa ki li anvi. E la, dan sa swadizan sanzman ki'n arive, nou vwar i annan serten problenm. Lannen pase, zot ti donn dimoun, bann pli vilnerab, 500 roupi konman en logmantasyon tanporer. Premye fwa nou tann en logmantasyon tanporer. E la ki'n arive, i dir pou ogmant par 1000, me i aras zot sa 500. An dot mo ki'n fer, in pran sa 500 ki ti pe donn zot, in azout ek en lot 500, apre i dir zot in ganny logmantasyon 1000. Carers ti ganny li 500 roupi logmantasyon tanporer. Zot pran sa logmantasyon 500 roupi tanporer carer lafen Avril. Apre, zot rann li an Me, zot dir li sa en logmantasyon. En keksoz ki zot in reste silans lo la, se taks. Zot in koz lo azout tou bann allowances, napa problenm. Me ki konsekans azout tou sa bann allowances? Si en dimoun i sorti dan tax bracket, then son taks i ogmante. Ouswa sa kantite larzan ki zot ti krwar pou gannyen, an rezilta lenpak taks lo sa bann reform, zot pou al se zot avek mwens larzan an plis. Gouvernman i deside aret donn long service allowance. Me long service allowance nou ti donnen akoz pour nou ankouraz dimoun pour travay e reste dan travay, me osi ti en siny gratitid pour bann dimoun, pour tou sa ki zot in fer pandan 5 an, 10 an, 15 an, 20 an. E ou konnen mannyer i pa byen, i tre unfair, ki 2 an pase, ou ti ganny 20 an dan travay, ouswa 30 an dan travay, ou'n ganny ou 2000 roupi, ouswa 3000 roupi konman ou allowance, tandis ki sa enn ki'n fer 19 an 9 mwan, ouswa in fer 29 an 9 mwan, zis avek en desizyon gouvernman LDS, i pa gannyen. Dezyenmman, ou koup long service allowance, ou met presyon lo bann vyeyar pour zot travay pli lontan. I pa byen. I osi pa byen ki en dimoun ki ti pe ganny son 2000 roupi, ouswa 3000 roupi konman long service allowance, ou pa donn li, ou donn li zis 1000 roupi, apre ou dir ek li ki ou'n ganny en logmantasyon. Ou pe anbet sa pep Seselwa. E la mon ava dir avek pep Seselwa ki lefe imedyat sa lespes gasi ki gouvernman LDS in fer, se ki pri lavi dan Sesel, apartir Avril, Me, Zen, an montan, i pe al ogmante. Se sa ki nou apel en inflationary spiral. E alor, se tan pour factor in lenflasyon, son konsekans, se ki sa pep pou pli mizer e pou annan mwens larzan dan son pos. To kriminalite. Sa degenn ki sitiasyon drog e krim in arive ozordi dan nou pei, i senpleman en realite tris. Ozordi, malerezman, dan Sesel, sitiasyon krim in vin ensiportab menm. Vol lo lans, touris pe ganny vole, dimoun pe ganny atake dan zot lakaz, bann guest houses pe ganny kase, e tousala, laplipar i lye avek drog. E sa i fer ou met an kestyon sa lager ki gouvernman in deklare kont drog. Akoz premye endikater si ou progranm ouswa ou lalit kont drog pe marse, se to kriminalite. Ler to kriminalite pe monte, savedir i pa efektiv. I pa efektiv tay deryer manrmay avek fizi, avek grenad, akoz lanmen zot retournen. Donk alor sa gouvernman i bezwen fer parey tou lezot pei in fer, Portigal, Lespanny, Switzerland. Zot in met an plas en sistenm prevansyon, tretman ek reabilitasyon. Nou ti fer li sa, nou ti deza annan en plan stratezik. E nou ti annan nou en plan pour konstri en vilaz reabilitasyon avek kat sant ladan. E nou ti fini siny lagreman avek UAE, nou de Prezidan Faure, e UAE ti'n dakor pour konmans konstriksyon an 2020. Me Oktob 2020, LDS i kas tou plan, e 2025 pou arive, nou pou ankor napa en sant reabilitasyon. E mwan, mon ava dir avek ou ki si nou pa fer atansyon, tre byento i annan bann pei Linyon Eropeen ki pou konmans met advisory lo Sesel. Savedir, zot pou konmans dir avek zot sitwayen, aret vin Sesel, akoz i annan en gro problenm kriminalite dan sa pei. Avek sa pake problenm e manboulouk ki pe arive dan nou pei ozordi, nouvo United Seychelles i reste meyer opsyon pour en nouvo Sesel. Ankor enn fwa, mon pou fer lapel pour nou ganny loportinite pour nou rekomanse avek nou live press conference. En kantite keksoz pe arive dan sa pei. Dan Lasanble, sa ki zot kapab diskite i baze lo en order paper. Me i annan lezot keksoz ki pe arive an deor Lasanble, ki ozordi napa en pwennvi diverzans ditou lo la. Konstitisyon i obliz SBC pour rode sa bann pwennvi avek bann parti lopozisyon, me pa fer li, e tou lazournen nou tann zis versyon gouvernman LDS. Pran par egzanp sa 50 milyon dolar Ameriken ki ti'n swadizan ganny vole, pli gran koripsyon, napa lafanfar zot pa'n fer, ki nou'n vwar, nou'n vwar en papa i ganny arete, met dan minot devan son fiy, imilye devan son fiy, son fiy tromatize par sa aksyon. Madanm ganny met dan en kaso pli sal ki annan dan Sesel, pour 16 mwan pli tar vin dir avek nou ki in ariv 100 milyon, e nou, lenformasyon ki nou annan, se ki sa 50 milyon in tonbe. Sa 50 milyon in tonm dan delo. Les nou koz lo la, les nou vin devan avek bann fe ki nou annan. Ou vwar, lepep Seselwa i ava konnen egzakteman ki pe arive, akoz nou'n depans plis ki 60 milyon roupi avek Komisyon Anti-Koripsyon. Pa pti git larzan sa. E nou pa pe war okenn rezilta konkret. Ou annan en lot ka ankor, kote manman, sa Miss Nassim Onezime, i ganny separe forseman avek son fiy. En tel aksyon ozordi i ganny konsidere konman en krim kont limanite. Se selman en gouvernman iresponsab ki fer en keksoz koumsa. Si ou le pini en dimoun, ou anmenn li devan lakour. Ou pa separ li forseman avek son zanfan. E ozordi mon pa dir avek zot ki sa case i en case high profile dan lakour Afriken pour drwa imen. Nou pei pe ganny trennen dan bann kalite labou. Ler en prezidan i vin lo televizyon dan en progranm e i dir ki sitiasyon drog Corgat Estate i konpletman anba kontrol. Ler sa prezidan i dir avek nou ki pri benzin lo laponp in desann, kan i fek monte pour vin 20 roupi 91. Ler prezidan i mont lo televizyon pour dir ki Seselwa i annan plis larzan dan son pos e ki lenflasyon i zis 3%. En prezidan ki klerman i pas tro bokou son letan aletranze e pa konnen ki pe pase dan son pei. Alors mon dir avek zot, kit lespwar vivan. 2025, letan United Seychelles i vin o pouvwar, e nou pou vini o pouvwar, tou sa bann lalwa bankal ek sanzman ki'n arive, bankal osi, nou pou ranverse. Donk alors, mon pou demann zot, zabitan Praslin avek La Digue, pou desann an gran nonm Zil Eve, le 30 Avril, apartir 11 er bomaten, pour nou rally. Kot la ankor, zot ava tann ankor plis bann manboulouk ki pe arive dan nou pei Sesel. Praslin pare pour servi zot, kan zot pe drive, kaptenn pe deregle. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Se lesyel la, nou tou Seselwa, e syel Sesel sa. Frer ek ser Seselwa, bonswar. E mon demann zot pour zot kapab ekout nou en pti pe avek atansyon. Nou pe vwar ki pe pase dan sa pei. Nou pe konpran ki pe arive. Me i letan pour nou reflesir. Eski nou pou viv koumsa? Eski sa i fason ki nou devret viv? I en kestyon pour nou tou, pour analize ki pe pase. En legzanp, lo kote Lasanble, nek zot antre sorti al deor, kot mon konstate pour dir i en landrwa kot, ki en landrwa siprenm, kot tou bann gran desizyon pe ganny pran, kot bann gran deba pe ganny fer. Me i sagrinan pour vwar kot en Lasanble in perdi son valer, e Seselwa li menm, son ekspektasyon in tonbe. Parfwa mon demande, eski sa bann manm ti ganny elekte par sitwayen? Oubyen ki zis zot parti politik, zot krwar ki'n kapab anmenn zot la? Dimoun ti vot pour zot pour en rezon, pour kapab ed zot pour amelyor zot lavi, pour kapab met lord dan pei. Me si en landrwa kot i fer lord, kot i aprouv bann lalwa, i an dezord koumsa, ki i pe dir ou? Ki sinyal i pe donn ou? Me i pa byen. Letan mon vwar Speaker pe pous manm Lasanble, e manm Lasanble i profit ladan menm pour li al zwe deor. Bullying pe pas dan Lasanble. La, bann prev ki nou vwar, se pirman bullying sa. Zot pa pe vin travay dan lentere sa pep ki'n anvoy zot dan Lasanble. Zot la pour bully kanmarad. Nou pe dir ek nou zanfan, stop bullying. Selman zot pe fer li zot granmoun. Bann swadizan bann dimoun entelektyel. Eski sa pou kontinyen? Sa menm sa ki nou anvi elve nou zanfan lo la? Me si pa arete, me mon pa konnen. Me i pe vin danzere. I pe fer politik danzere. E ler sa pei pou pran en lot pozisyon. Manm ou'n ganny elekte par dimoun dan sak distrik. In konfye ou pour ou kapab transmet son lavwa, pour ou kapab ed li osi pour anmenn en meyer lavi. Me sa ozordi pa leka. Zot fer bann keksoz ki pa ni an faver sa bann elekter. Bann dimoun in elekte ou, in fer ou konfyans, please. Eski sa i normal? Ou ganny en saler, en saler ki byen eleve, ou ganny tou bann fasilite, e ou demann ankor i donn ou. Ou menm ou ki ou pansyon ou ganny 55 an, ou menm ou ki pe reap tou sa bann good benefit. Is it a way of doing? Is it a proper way of doing? Me mon krwar pour dir prosenn fwa, Seselwa, ou vot pour ou, prosenn fwa ou pou elekte sa bann kalite dimoun? Ou pou elekte sa bann parti ki pou vin fer sa? Ki pe antre sorti al zwe dan Lasanble? Kot i annan bokou bann keksoz ki pe afekte pei? Kot zot pa vwar ditou? Me nou, nou'n dir One Seychelles, silvouple, zot ki voter, konn zot dimoun pour vote. Konnen dan ki zot pe met responsabilite, dan ki lanmen ou sipoze. Mon sagren pour zot. Me selman, desizyon i pran par Seselwa. La zot pe konmans pas dan distrik. Menm Prezidan i dir osi pou al dan distrik. US pe al dan distrik. Ki ou pe al rode dan distrik? Ou'n kit tou sa bann dimoun dan mizer terib. Eleksyon pe vini. Ou konmans santi pour dir eleksyon pe vini. Pe al anbet dimoun. Pe al fer krwar dimoun. Pa bann distrik tou, depi son US, son LDS, tou in pran bann distrik in kit deryer. Zot pe get zot personal gain. La zot re bezwen dimoun, zot re tay kot dimoun. Servi ou lentelizans, ou voter. Pouvwar i dan ou lanmen. Konnen dan ki lanmen ou met ou pouvwar, pli tar, dimoun ki pou travay pour ou. Me sa i sagrin mwan bokou, letan mon vwar bann keksoz. Se sanmenm sa ki apel ou pirman malonnet. En senp dimoun lo bor semen, ou get li konman i malonnet, i fer en pti fot. Me ozordi pe fer bann gro, gro fot. Menm aleksteryer, dimoun pe watch zot pe fer sa. Etranze ki zot pe krwar zot pe bes bann etranze, bann etranze pe get zot dan en fason mal. Menm bann lenstitisyon pe get zot mal. Eski sa pa pou sanze? Me mon demande ki dan Lasanble prosenn fwa, nou ti a kontan annan en Speaker ki endepandan, en Speaker ki enparsyal, kot i a kapab annan en pe plis kontrol. Si en Speaker i sorti dan en parti, Parey US ti fer dan lepase. I ti pouse dan Lasanble, met deor. Ozordi, LDS i fer parey. Eski sa i normal? Me demen ou pe met sa menm parti, sa enn oubyen sa lot o pouvwar ankor. Ki pou arive? Seselwa pe pas martir. E zot pou pas martir si zot fer sa fot ankor. Dimoun i aprann par son fot. Me sa en gro fot si zot al remet sa de parti pour rule sa pei ankor. E nou, One Seychelles, nou'n dir ek zot, konn zot dimoun ki pou kapab diriz zot demen. Mon pou retourn en moman lo lapes. Eropeen in byen manze, in byen fer larzan lo ton Sesel. In donn son bal dan delo teritoryal. Dernyen kou, ki kot i pran fer? Seselwa i bezwen al anmas tou son dese la, al anmas tou son rado, pwason pe fini. Aprezan ou ki pou bezwen al anmas tou sa bann keksoz ki'n kite deryer. E ou pe fer li lo en baz volonter. Sanmenm sa ou drwa sa? Sanmenm sa ou enjoyment ou Seselwa? Ou al anmas tou sa bann restan ki zot in kite. Me ou pa pare pour sanze menm, en? Ou pou viv avek sa, ou cheri sa, en? Me ou zanfan demen, i pou reklam ou, i pou danzere pour ou. Sa pei la, pour nou, en. Annou servi nou pei byen. Annou konnen ki mannyer pour nou eksplwat nou resours. Konstitisyon Sesel i en keksoz ki siprenm. Si en Seselwa pa konn son konstitisyon, i pa konn son lalwa dan son pei, i lafot lekel? Sa parti ki ti o pouvwar avan i pa ti oule fer dimoun konn son drwa, konn son konstitisyon. Ozordi sa enn mon pa tann li koz lo la ditou li osi. Konmdir sanson Kreol i dir, pli annan malen, lenbesil i ganny met lwen. In ler pour nou fer konstitisyon vin en keksoz e zanfan i aprann, menm dan zot sistenm ledikasyon. Tou dimoun i bezwen aprann son konstitisyon. Sa bann letan ki pas bann keksoz ki pa ni enteres dimoun lo televizyon. Akoz bann dimoun ki konn byen lalwa, i vin enterpret konstitisyon lo televizyon, lo radyo, pwiski tou dimoun i kapab konpran byen, menm bann lalwa Sesel ki siprenm, ki pou kapab diriz li. Sa demen ou a kapab annan en nasyon ki i edike, en nasyon ki pa pou fer bann keksoz ki dezonnet. Sa pep i a konpran pour dir sa i mon drwa, e i a kapab diriz son pei demen. Sanmenm sa ki nou apel sa bon sitwayen. Me ziska kan nou pou kontinyen kasyet sa bann keksoz? Pli nou pe kasyet sa, krim pe ogmante. Tou sort kalite vyolans. Me si en dimoun i konn son konstitisyon, i konnen pour dir sa mon pa devret fer, sa mon devret fer. Me sa i ava anmenn boner pour tou dimoun. Sa pei in ler pour sanze dan fason, pour get li dan fason pozitiv, konstriktif. En pei ki kapab anmenn boner e larises. Nou pa mizer nou. Fason ki nou drive sa pei ki fer sa pei vin mizer. Mon'n asize, mon'n ekout Msye Ramkalawan ki ti dir avek zournalis. I dir ek ou li, i pa'n zanmen dir pour dir pou donn travayer de baz 10 000 roupi. Posib wi, i pa'n dir. One Seychelles ki'n dir. Letan nou ti pe antre dan dernyen eleksyon, nou'n dir, si nou pou win dan eleksyon, Sesel annan ase pour pey en travayer plis ki 10 000 roupi. E nou ankor pe insist lo la pour dir travayer Seselwa i sipoze ganny en saler ki pli eleve. Akoz pa anba 10 000 roupi en Seselwa pa pou kapab zwenn en bout pour li kapab viv lo la. I annan lakaz, i annan delo, i annan elektrisite, i annan tou sort kalite pour li peye. E avek 7 000, 8 000 roupi, konman en dimoun pou kapab pey tousala? I pa pou kapab. E mon krwar pour dir One Seychelles son kalkilasyon ti byen. E nou ankor vreman optimis ki Seselwa fodre i gannyen par lao 10 000 roupi. Nou siny bann lakor enternasyonal. Nou tou, nou menm dir pour dir ki pei deor laba, son basic salary i 2500 euros, 3000 onward euros. Me ou siny bann lakor, me selman ou pa kapab donn li ni menm 1000 euro. I unfair. This is unfair. E i pa li. Selman ou pe swiv tou mers pei was, selman ou pa kapab donn li en pti pe ki pei was i gannyen, be akfer ou pe swiv? Konman la nou pe antre dan bann moman kot travayer pou fet son lafet travayer. E zot bann travayer, parey mon'n dir zot, pas en bon lafet travayer avek bon refleksyon, e mazinen zot annan responsabilite konman travayer, parey mwan menm. Nou responsab pour nou pei. One Seychelles i swet zot en bonn fet travayer, zot tou. Mersi. Sel lesyel la, nou tou Seselwa, en sel Sesel sa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan i progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou trap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa, espesyalman bann malere travayer. SNP LDS in lager pandan 35 an pour zot ganny pouvwar dan Sesel. Zot ti promet Seselwa zot pou vin fer pli byen ki sa gouvernman avan, e Seselwa ti anval zot bon labwet e fer zot konfyans, san realize ki ti annan en gro lanmson ladan. Malere travayer ti elekte LDS o pouvwar par en gran mazorite, prezan LDS pa pe delivre sa ki zot ti promet sa pep. E depi zot in ganny pouvwar, partou kot ou pase, malere travayer zis pe konplent sa gouvernman LDS. Malere travayer ozordi dan Sesel pe ganny kategorize dan de group: travayer sekter prive e travayer sekter piblik. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Eski sa gouvernman i responsab byennet zis travayer sekter piblik e byennet travayer sekter prive pa son responsabilite? Akoz atraver sa reviz grid saler dan sekter piblik, sa pti poursantaz malere travayer sekter piblik ki'n ganny konsidere pour swadizan en revizyon lapey 10% ogmantasyon saler. Me ozordi, mazorite travayer i dan sekter prive e zot, annefe, zot sitiasyon pou vin pli pir akoz napa ogmantasyon saler pour zot. E dan plas ganny en pti pe plis larzan an plis pour soulaz zot soufrans, prezan menm sa lasistans tanporer 500 roupi pe al ganny koupe e zot pou end up avek mwens larzan dan zot pos. An plis ki sa, long service allowance in ganny koupe e aboli. I annan bokou konplent la deor ki sa 10% ogmantasyon saler i bokou pli mwens, menm pa lanmwatye zot long service allowance ki'n ganny koupe. Savedir i pa en ogmantasyon saler. Sa annefe se en rediksyon lapey sa bann travayer. Anba transformasyon LDS, travayer Seselwa i ganny 10% ogmantasyon saler, selman zot lapey i ganny redwir. E ogmantasyon saler i devret vedir ou lapey i ogmante, non pa redwir. Sa wi, ou a dir mwan, en vre transformasyon. Transformasyon pet an fler, transformasyon a la LDS. Ogmantasyon saler ozordi pe pas dan sa menm transformasyon. Eski parey bokou dimoun pe dir, annefe, gouvernman pe koup long service allowance pour pran sa savings pour finans sa 10% ogmantasyon saler? Sa kestyon ki bokou Seselwa pe demande. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa gouvernman pe vin en lanbarasman moral pour sa nasyon Seselwa. Sa i montre nou ki sa gouvernman LDS pa senser letan zot pe dir ki zot anvi soulaz e amelyor sitiasyon lavi bann malere, pour soulaz zot kont sa pri lavi egzorbitan. Annefe, sa bann polisi fer savings gouvernman LDS pe plonz malere dan plis lapovrete. Gouvernman ki kontrol lalwa minimum saler, i kapab fer monte sa minimum saler nenport ler pour soulaz bann malere travayer dan sekter prive ki pli vilnerab e ki pe ganny en saler peanuts, preski nanryen ditou konpare avek sa pri lavi egzorbitan. Eski zot pa oule fer monte minimum saler akoz bann milyonner ek bann sponsor dan sekter prive pa dakor e zot pou mekontan? Eski pour sa gouvernman LDS, lentere bann milyonner dan sekter prive i pas avan lentere bann malere travayer Seselwa? Travayer sekter prive, menm si zot osi zot ti vote an gran mazorite pour fer sanzman pour met LDS o pouvwar, ozordi zot problenm saler pa pe enteres ditou gouvernman LDS. Zot logmantasyon saler pour zot nobou fer fas ek sa pri lavi ki pe kontinyen defons plafon, pa ni en konsern, ni en priyorite pour sa gouvernman LDS. Zot prefere fer plezir bann milyonner e pa ogmant lapey minimum pour soulaz soufrans bann malere travayer, sirtou sa bann ki pli mizer e ki pli vilnerab. Vi ki travayer in ganny divize dan de group, alors dan prosen eleksyon 2025, LDS i devret fer de kanpanny. En kanpanny pour travayer sekter piblik e en lot pour travayer sekter prive. Koumsa, sa de group travayer a konnen kot zot stand ek sa gouvernman LDS e zot a nobou fer en pli bon swa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Nou'n tande ki kes 50 milyon dolar, prezan in vin kes 100 milyon dolar. Sa i en kes ki tou Seselwa e Sesel antye i annan gran lentere ladan. Seselwa in tann bokou koze e tou sort kalite alegasyon lo prose sa kes ankour. Alors, to be fair, ACCS, finanse par en ta milyon larzan piblik, taxpayers, i devret vin eksplik Seselwa ki mannyer sa kes 50 milyon in miltipliye e la prezan in vin en kes 100 milyon. ACCS i dir zot annan tou levidans, alor sa pa devret en problenm. Eski ti annan de 50 milyon dolar ki'n disparet, ki prezan olye fer de pti kes 50 milyon, zot pe fer en sel gro kes 100 milyon? Seselwa pe demann kestyon e i zot drwa pour zot ganny lenformasyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa pratik sa gouvernman LDS in adopte, koup depans gos drwat lo bann keksoz esansyel, menm depans ki ti'n fini ganny mete dan bidze, ti'n fini bidzete e aprouve par Lasanble Nasyonal, zis pour zot fer savings, pe fer sa pei bokou ditor. Nou war ki mannyer nou bann dimoun vilnerab, manman tousel ek zanfan, pe soufer akoz gouvernman pe fer savings dan depans lasistans sosyal. La nou war laz pansyon sekirite sosyal in monte, i vin 65 an, menm si ti'n fini annan en bidze 20 milyon pour bann ki ti pe al ganny zot pansyon sekirite sosyal 63 an sa lannen. Gouvernman i prefere fer en gro savings 20 milyon ki les sa bann dimoun aze ki'n rente pran zot retret ek zot pti pansyon sekirite sosyal anpe. Sa pe fer bokou ditor sa bann dimoun aze ki ti pe look forward pour zot pran zot retirement, pour zot al repoze dan zot vye zour. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. La tou dernyerman nou'n war kadav lisyen mor eparpiye partou dan semen. En loperasyon pour kontrol lisyen eran par bann zofisye gouvernman ki'n al vreman mal. In annan bokou kritik lokal e menm move piblisite lo Sesel lo nivo enternasyonal ki'n donn en move limaz nou pei. Nou'n osi ganny dir ki anba gouvernman LDS, sa bann menm dimoun ki pour plizyer lannen pandan sa 43 an in fer sa loperasyon ek sikse, san okenn move piblisite, sa voyaz anba gouvernman LDS, sa voyaz zot in komet en lerer. Sa mon bann frer ek ser pa fer sans. Sa annefe i demontre klerman lenkonpetans sa gouvernman LDS ki pa kapab delivre byen menm en senp loperasyon kontrol lisyen ki'n ganny fer avek sikse pandan 43 an. Kestyon ki bokou pe demande se, eski sa lerer ki zot pe dir se annefe rezilta pratik sa gouvernman zis koup depans pour fer savings san mazin le konsekans? Dan sa ka, olye fer grennen larzan pour malere travayer anmase, LDS in fer kadav lisyen grennen partou dan semen ki'n gat repitasyon nou pei. Eski sa gouvernman i oule fer savings menm dan progranm elimin lisyen par kit kadav sa bann lisyen dan semen? Si ti napa okenn kritik ek sa bann leokri lokal e enternasyonal, eski sa gouvernman LDS ti pou kontinyen elimin lisyen eran e kit kadav dan semen zis pour zot fer savings? Me akoz zot pa koup en kou lo zot bann depans first class, five star, e tou zot bann gro allowance. Mon bann frer ek ser, mon a kit avek sa, mon a kit zot avek sa pour zot reflesir lo la. Pas en bonn nwit. Nou a rezwenn dan prosen progranm mwan prosen. Orevwar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Dan Sesel ozordi, fristrasyon avek lensertitid, de zour an zour, pe vin plizanpli en kantite. Avan 2020, LDS ti demann mazorite dan Lasanble Nasyonal e zot in gannyen. Moto ki zot ti servi, se fer li nou Lasanble. Seselwa in ekoute. In donn LDS plis ki de tyer dan Lasanble Nasyonal. Nou ti antann pour dir Lasanble pou travay dan lentere nasyonal. Speaker ti sipoze enparsyal. Ozordi, dan Sesel, sa Lasanble i tanp lademokrasi. Se laba ki annan reprezantan lepep. Laba ki bann desizyon, bann lalwa i pase pour pei ganny administre. Me letan nou pe regarde bann deliberasyon, depi ler LDS i annan plis ki de tyer, i pa en deliberasyon ki dan lentere nasyonal. Pourtan, zot pa ti sipoze rubber stamp sa bann dimoun ki pe reprezant zot distrik respektif ek zot popilasyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Ler en size i monte, lopozisyon ti anmenn en kestyon kot ti demande pour lapolis vin eksplike ki mezir zot pe pran pour zot kapab elimin sa vandalizm ki pe fer kot bann legliz. Speaker ki sipoze enparsyal ti war sa en kestyon ki pa irzan. Bann legliz ki pe ganny fer vandalizm, byensir i annan en kongregasyon. E sa bann dimoun i konsernen. Si dimoun i konsernen, alors, si MNA in anmenn sa kestyon dan Lasanble Nasyonal, i dan lentere nasyonal. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Pour menm kategori keksoz ki ti arive, ler vandalizm ti ariv dan Katedral Immaculée Conception, Prezidan ki Sef Leta, byen bomaten i ti arive ek Vis Prezidan. Zot ti ale, zot ti aport zot soutyen. E menm zot ti ofer en sonm larzan pour dimoun ki kapab donn lenformasyon. La ler ou pe gete en size nasyonal, Speaker pe bare, lapolis pa pe vin reponn kestyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. I annan plizyer keksoz ankor ki'n monte dan Lasanble Nasyonal, kot laverite in ganny kasyet par mansonz. Me eski bann parlmanter ki ler pe lager kont laverite, eski zot pe reprezant zot bann dimoun lo en baz lonnekte, ouswa zot pe kasyet laverite par mansonz ki en mannyer zot parti a ganny proteze? La mon tande PMC pe tender pour aste son prop kanmiyon sewage. Onorab Pillay, li, ekout ki rakont nou, Mr Speaker. PMC pe fer vini en gro kanmiyon ki ponp malpropte. Mr Speaker, ou war, zot nouri lepep Seselwa avek mansonz. Apre ki korporasyon ki zer bann propriyete gouvernman, PMC, in pibliy en lavertisman pour rod kotasyon pour lenportasyon de kanmiyon nef ki ponp desarz, sa in soulev mekontantman parmi bann operater ki deza dan sa biznes, ki santi ki gouvernman pe rantre an konpetisyon avek zot. E si ozordi i annan fristrasyon la deor, si ozordi dimoun i anmer, si ozordi dimoun zot problenm pa pe rezoud, se akoz sa bann manm dan Lasanble Nasyonal, lo kote mazoriter, ki pa pe pran problenm zot bann dimoun pour anmenn devan pour kapab war solisyon. Me ziska ozordi, dan plas problenm diminye dan sak distrik, problenm i ogmante. Ki nou antann? Prezidan ki ti dir li, i pa la pour war dimoun, prezan i pe al dan distrik pour li al fer meeting ek dimoun. Si Prezidan fer sa deklarasyon, li pa la pour war dimoun, i annan lezot bann direkter ki war dimoun, be dan distrik i pe al war lekel? Pa dimoun? Be si en gouvernman pa pe reponn a demann popilasyon Seselwa, eski nou pou kapab kit en gouvernman koumsa ankor o pouvwar? Mon bann frer ek mon bann ser, mersi pour ekout mwan tanto e bonswar. Ansanm nou atrap lanmen, ansanm nou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan sa lord swivan: United Seychelles, US, One Seychelles, OS, Linyon Sanzman, LS.